Azul, aql-aɣ di Tizi Icellaḍen, akken d-tekka si tmesrit udles amaziɣ si Bgayet. Neḥbes-d dagi. Nekk d Awmar Sidar, Gut Ɛebdelmumen, deg yidis Iwaḍiyen. D acu i wwiɣ ɣer Bgayet, wala wwiɣ tiktabin-iw, gar-asent wagi, le tome 1, llan ɣef tlata, llan ɣef rebɛa, wagi kan agi i yellan dagi ɣur-i. Donc, d acu d-wwiɣ? Inzan amek i d-llan, wagi d inzan aṭas i yuran ɣef yinzan. Zwaren-iyi, meɛna dagi wwiɣ timucuha n yinzan. Tusma, anzi, ansi d-ikka, tamacahut-is, ttaruɣ-t s teqbaylit, rnuɣ-as la traduction s trumit. Amedya, ad tiniḍ i yiwen yerra-yas ssaɛa tneggarut, ad tiniḍ i yiwen yerra-yas ssaɛa tneggarut, d acu-t? Ad nerr imeɣri neɣ win i d-isellen ar tfellaḥt, yella uzaglu, yella utmun, azaglu, atmun, anda akken i mlalen, tili tefla, s yis i ttreglin tagersa, amek ara tuɣal. Ma terriḍ-tt ar tneggarut, tbuṣaḍ izgaren-nni, tagersa truḥ aṭas ar lqaɛ, safi ẓẓay bac ad yejbed. Donc, wagi tura mačči izgaren kan mu nesseqdac, nesseqdac-it akka, argaz i mmi-s, neɣ axeddam i uxeddam-is, yerra-yas ssaɛa tneggarut, tusma yeẓẓeyyer-it. Am wakken ad d-inin s trumit, serrer la vis. Voilà. Yellan akk wayen nniḍen, yella wigad d-jebdeɣ akka si tmucuha. Tmucuha, ma ad d-iniɣ tura tafunast igujilen, jebdeɣ-d tlata, seg-s tlata. Tafunast, plutôt aɛeqqa yessawalen daɣen ad ddmeɣ seg-s tlata. Amedya, dagi tura i tfunast igujilen, ad d-naf dinna, ay ul-iw yebḍan ɣef sin, yebɣa Ḥsen, yebɣa Lḥusin. Wagi di tmacahut-nni, ar taggara yakk qrib tmacahut, taqcict ad teɣli ar lbir, tella s tadist, ad teɣḍel yam baba-s ar lbir, dinna ad tesɛu sin yeqcicen Ḥsen d Lḥusin. Umbeɛd, ad teqqim din, gma-s yella, wa netta deg ubrid yella d aqcic akka, deg ubrid yeswa di tala iɣersiwen, yuɣal, amek i s-qqaren, ad d-nini d aqelwac, akka bac ad fehmen. Wagi tura di tmacahut-agi, donc, taqcict-agi, xaṭer llan sin watmaten. Taqcict-agi ad teɣli ar lbir, netta yuḥal tella s tadist, tameṭṭut ugellid, teɣḍel-itt tameṭṭut n baba-s ad tt-iɣḍel ar dinna. Umbeɛd, atan ad d-tesɛu sin yeqcicen-nni. Ad d-yas gma-s, axaṭer tameṭṭut n baba-s akked weltma-s ad bɣunt ad t-zlunt. Netta ad iruḥ ar lbir-agi, ad s-isawal i weltma-s, ad s-iqqar, weltma, uɣur ttnebbih tferyin, tusma bac ad imzel. Weltma-s-agi si ddaw, di lbir-nni, ad as-teqqar, ula i k-xedmeɣ a gma, Ḥsen d Lḥusin deg urebbi-inu, talafsa nnig uqerru-inu. Akkenni armi d yiwwas ccix lǧameɛ mi iɛedda ṣṣbeḥ, yufa wagi, izerzar-agi ay ihedder, akken ya snat tikkal iruḥ s agellid-agi, s-iqqar yeɛmer lbir-agi, acu akka iḍerrun dinna. Yuɣal mi d-vérifier, usan-d walan, ufan belli d izerzar-nni ay iheddren ar tmeṭṭut s wadda i tella. Umbeɛd dinna, ilaq ad d-jebden arrac-nni, ad d-jebden tameṭṭut-nni akked warrac-agi. Nettat terra-yasen isem Ḥsen akked Lḥusin. Tura d uqerru-s tinna teẓra a win d-tezwar, ad t-yečč, ad tečč tlafsa-nni, tuɣal tḥar anwa ad tezwir, a win tezwar, d tasa-s ayenni, a win tezwar, ad tečč tlafsa, yeggra-d d awal, ay ul-iw yebḍan ɣef sin, yebɣa Ḥsen, yebɣa Lḥusin, yeggra-d d awal ɣur-neɣ seg wayagi d-ikka. Daɣenni yeqqar, uɣur wagi yeqqar, uɣur ttnebbih tferyin, s aqerru n zerzer meskin. Yeggra-d d awal d anzi, ddmeɣ-ten-id, ha-t-i. Daɣenni, tafunast igujilen, yeggra-d ma tiniḍ i kra, tafunast igujilen, d awalen, donc, i d-kkseɣ si tmacahut. Daɣen ad ddmeḍ wagi tura, i d-nniɣ aɛeqqa yessawalen, ad d-naf taqcict-nni ar taggara n tmacahut, taqcict-nni ad tt-ceggɛen watmaten-is, ur tt-ɛqilen ara, ad tt-ceggɛen ad tkes sebɛa ileɣman. Ma tettru akkenni, xaṭer tuɣal d taklit, taklit-nni-nsen zik tuɣal i uxxam, teqqar ad tili dinna, rut ay ileɣman ad ruɣ, taklit tuɣal i uxxam, nekk uɣaleɣ i tyessawt. Tusma, igger-d d awal wa d wagi, f acu, xaṭer akken nettat i iruḥen ad d-tawi atmaten-is, tuɣal imi tessared deg waman iberkanen, tuɣal d taberkant, taklit i yessaren deg waman iḥerriyen, tala iḥerriyen, tuɣal d tamellalt. Mi wwḍen s atmaten-is, ɛerqen, nihni tinna ttwalan d tamellalt, ǧǧan-tt i uxxam, yuḥal d taklit-nsen, weltma-ten n tidet, rran-tt i tyessawt. Ma tettru, ma tettru akkenni, ileɣman-nni akk ad ttrun yid-s, setta ileɣman. Fehmen, ttrun yid-s. Alɣem-nni aɛeẓẓug ur s-isell ara yakk, igger-d d awal. Alɣem aɛeẓẓug, ayɣer? Mačči ur isell ara kan. Nettat ad tettru, winna tuqaz iman-i deg imeṭṭi-nni-ines, wiyaḍ ad ttrun akk. Umbeɛd leḥḥun akkenni, ttḍaɛfen imi ur tetten ara. Winna imi tuqaz iman deg ucetki, s imeṭṭi n teqcict-nni, yettqewwi. Igger-d donc d inzan. Nezmer ad d-nini, rut ay ileɣman ad ruɣ. Ma yekk fell-ak lbaṭel, rut ay ileɣman. Tusma ccɣel tebɣiḍ ad d-tessiḥnineḍ medden di tedyant-ik. Ad iḥninen ɣur-k, ad ẓren lḥif n wayeg i telliḍ. Igger-d d awal, wagi daɣen, alɣem aɛeẓẓug, bac ur fehmen ara medden belli d taɛeẓẓugt kan. Dagi, mu neqqar alɣem aɛeẓẓug, d win as-temmaleḍ leɣbayen-ik, netta tuqaz di meɛna, i win umi qqaren akka. Hanan wigad-agi. Daɣenni, atmaten-is, asmi ur sen-tefri ara, walan ileɣman seg wasmi d-tusa teqcict-nni, ṭṭaɛfen, yiwen ay yettqewwi. Uɣal ruḥen s amɣar azemni, dagi ad s-inin, ay amɣar azemni, kečč d tabarda nekni d ṭṭfer, awal d-tenniḍ ad t-neḍfer. Igger-d d awal daɣen si tmacahut i d-ikka. Umbeɛd ad sen-d-isefhem amek ay ɛeqlen weltma-s n tidet. Wagi tura ur ttkemmileɣ ara tamacahut. Bac kan ad d-iniɣ, llan wacu di tektabt-agi, nniɣ-d inzan amek i d-llan, ad d-awiɣ ansi d-kkan. Am wigad-agi si tmacahut. D akken zemreɣ ad d-awiɣ wigad-agi, ad ten-id-awiɣ si temseɛraq. Si temseɛraq, timsefra, llan wigad i s-iqqaren tiqennuẓin, llan wigad i s-iqqaren timbubbatin. Kif kif, timsefra axir. Mi yella wanda neqqar timbubbatin, ayɣer? Xaṭer ma timseɛreqt di timsefrut, mu tt-id-tufiḍ ak, ad s-tini bubba. Dɣa yeggra-d d awal akka, timbubbatin. Wagi tura, llant tigad ad d-iniɣ akka, dɣa d ayen i d-yeḍran, jebdeɣ amrig, nhedd udrar. Kecmeɣ deg unnar-agi, ma ttnadiɣ, ufiɣ d lebḥer. Nekk wwiɣ-d kan ciṭ, axučč i d-wwiɣ, 400 neɣ acu i d-wwiɣ, d ciṭ. Zemreɣ ad t-id-sqedceɣ dagi. Jebdeɣ amrar, inhedd udrar, aqal bdiɣ kan akka s kra, ufiɣ ihi mačči d kra. Donc zemreɣ ad t-sqedceɣ. Jebdeɣ amrar, inhedd udrar. D ixef kan akka, mbeɛd ad tafeḍ ziɣ mačči d kra. Daɣen ad ddmeɣ anda simi jerḥen ttaẓen. Wagi tura d wigad ɣef umdan ad iruḥ ixeddem tixeṣṣarin, yernu iḍur iman-is, iḍur wiyaḍ, iḍur iman-is, netta yettaẓ. Wagi neqqar-iten-id ɣef isufa, ma nesserɣay akkenni, asafu, asafu ireqq, ittaẓ ɣer zdat. Hati, seg usafu, d tamsefrut, asafu ireqq, ittaẓ ɣer zdat. Neddem-it-id, neqqar-it d anzi, d lemtel i t-neqqar ɣef umdan, nettwali netta iḍurr iman-is, iḍurr lǧiran-is, yettkemmil ɣer zdat. Ad ddmeɣ daɣen ay lḥiɣ d way lḥiɣ, ur smideɣ tasurift. Wagi d tiberkect, truḥ tura, wagi tura tiberkect-agi, ad tekcem tmeṭṭut ar tberkect-agi. D amruj iruḥen d ukessar, yuɣ lḥal rẓan azemmur, ddzen-t akkenni, terna ar dinna, ad teddez akkenni, tuni d lmeɛṣra n zik, umbeɛd azemmur-nni ad t-rren s aseksut ad yettquddiṛ, d tin umi qqaren zzit ukkin waman. Wagi, donc, ad neqqar tagi d tamsefrut, nesseqdac-itt d anzi. Aṭas akk. Wiyaḍ, d tadyant yeḍran, yezmer lḥal ad t-id-neddem seg umezruy, ad nini i yiwen, ad k-ibxes Rebbi. D acu i k-ibxes Rebbi? Wagi, c'est un repère historique. D ayen yeḍran, wagi yugar-iten. Yugurten, asmi ay yettnaɣ akken yebɣa ad d-yerr akal n Mass-nsen, tusma tagelda-nni-ines ad teddmeḍ si la Numidie akked la Mauritanie césarienne, ruḥ alamma d Lmerruk, d asif-nni i yellan Lmerruk, ruḥ ddem-itt-id teqreb si la Tunisie, terreḍ akken i yeṭṭef Mass-nsen. 54 iseggasen i yeḥkem. Netta yuɣal mi yemmut Masensen, uɣal tefreq akk tmurt, tefreq akk tmurt. Yusa-d Yugurten, mmi-s n mmi-s, yebɣa ad tt-id-yerr. Umbeɛd, ad d-gezmeɣ ciṭ awal, yennuɣ, yennuɣ 7 iseggasen, umbeɛd, yeggra-d, izzenz-it uḍeggal-is. Isem-is aḍeggal-is Buxus. Buxus, uɣalen ṭṭfen-t Ṛṛuman, wwin-t ar yiwen n lḥebs akkenni di Ṛṛum, qqaren-as Talanium, dinna i yemmut s laẓ. Yeggra-d wawal-agi, ad k-ibexs Ṛebbi, ɣef isem n winna i t-izzenzen, hat, yeggra-d d awal, ad ẓren medden belli d amezruy. Ssiwḍeɣ sslam i wid ɛzizen. Wagi daɣen ad ddmeɣ amedya, acuddu icuḍaḍ. Wagi ad nẓer belli tamurt-nneɣ, neɣ tamnaḍt-nneɣ, ur tesɛi ara tamḥaddit, la défense, ur tesɛi ara tamḥaddit timzeggit. Ulac alamma yekcem-d ucengu, uɛdaw akka, amlilen, amsawalen, d tudrin, d leɛruc ad mlilen bac ad rren, tusma lmusblin akk i d-ttasen, mačči d win akka, lmusblin. Alors, dagi, d taddart ay ceggɛen ilmeẓyen, ad nceggeɛ ad sen-tɣez agḍi aɣezfan, une tranchée, ad ten-terr ar dinna, ad sen-tcidd ibernyas-nni-nsen. Iruḥ aɛenqiq-nsen, aqerru-nsen iffeɣ-d akka seg ubernus-nni, ad sen-cidden icuḍaḍ-nni. Alamma ad rren, alamma mmuten. D lɛeb ad yuɣal, ur yezmir ad yerwel, alamma ad uɣal. Tusma s trumit nezmer ad s-nsemmi jusqu'au-boutisme. Nekkni neqqar-as, tusma ulac tuɣalin ar deffir, d wagi. Qqaren-as acuddi icuḍaḍ. Qqaren-d belli mi d-teḍra, mi d-tekcem Fransa, mi d-tekcem Fransa, llan wigad faqen-asen akken, ikfa-yasen rrṣaṣ, yernu ilaq ad tcarjiḍ, mačči tcarjiḍ. Ssawḍen-ten-id akken, kemmlen-ten s les baïonnettes i ten-nɣan. Voilà, donc wagi d amezruy daɣen. Aṭas n wayen nniḍen. Ad teddmeḍ daɣenni, wagi, amek ara d-tiniḍ, wagi yeḍra deg idurar-agi-nneɣ, 71-nni, wigad ittekkan, 71 ur neṭṭif ara aṭas, d kra n wagguren, imeqqranen, iqerra-nni, wwin-ten déportés à la Nouvelle-Calédonie, wiyaḍ kksen-asen akal, wigad yesɛan akal am la vallée de la Soummam, akal ɣlayen, kksen-asen akal-nni, nihni rran-ten ar lḥebs neɣ mmuten neɣ acu, wiyaḍ am idurar-agi-nneɣ ur sɛin ara akal ad sen-awin. Acu i sen-xedmen? Gezmen-asen ttjur-nni bac ad ten-sxeṣren, ad xellṣen tabzert akken, yerna sen-gezmen. Umbeɛd deg ugzam-nni n ttjur, deg ugzam-nni n ttjur, llan wigad umi gezmen 4 iseggasen umbeɛd, neɣ acu, uɣal tizemrin-nni xelfent-d, uɣal ttakent-d akter, nekkni nettcuḥḥu, ur ngezzem ara aṭas azemmur. Umbeɛd, wigad-nni umi gezmen azemmur, uɣal xelfent-d, ttakent aṭas. Wigad-nni umi ur gzimen ara, ccɣel usmen. Dɣa yeggra-d d awal, ad yeḥzen win umi ur dbiɣen. Ad yeḥzen win umi ur yedbiɣ uṛumi, ur s-yedbiɣ ara ttjur. Afi yufi-t win umi akken igezmen, amek i d-ttak. Yuɣal yeggra-d d awal. Daɣen, mais c'est un repère, acu xedmen Iṛumyen, yeggra-d wawal tarewla uṛumi. Asmi akkenni uɣalen sserɣen tudrin, nɣan acu nɣan, sserɣayen tudrin, yeggra-d d awal, medden rewlen s adrar, kul yiwen s anda iruḥ, ad yawi ciṭ n yizmer deg ufus, arrac ɣef izugar rewlen. Yeggra-d d awal daɣen, wigad-agi qqareɣ seg umezruy. Wiyaḍ nezmer ad t-id-neddem akken nniḍen, akka, d tidyanin yeḍran. D tidyanin yeḍran akka, yezmer lḥal teḍra i yiwen, ad d-iniɣ, aḥbub yebla axlal aqeḍmir. D acu d wagi? D ameksa, d ameksa iruḥ ad yeks, yewwi yid-s deg uqelmun, axaṭer d tazart kan i ttawin, aɣrum ma yella, sinon d tazart ay awin. Yewwi-ten akkenni ar lexla, netta akken yettawi-t deg uqelmun, akken t-issers, truḥ taɣaṭ teddem aḥbub. Netta yemmeɣ as-t-id-ikkes. Netta ifat tegrit, yessaweḍ kan aqeḍmir-nni, yekkes-as-t-id. Yuɣal iḍegger-it, acu as-ixdem? Aḥbub ibla, axla d aqeḍmir, acu as-ixdem? Yeggra-d d awal. Akka, donc, aṭas, yella wanda akka, tzemreḍ ad d-tiniḍ d timseḍsit, akka, voilà, yella wanda akini, qqim a lḥaǧ deg waṭṭan-ik. Ar d-terr tyaziḍt asartu, ad k-d-awiɣ timellalin. Mi acu qqaren dagi? Yeggra-d, neqqar-t kan, qqim a lḥaǧ deg waṭṭan-ik. D acu-t, zik-nni di tudrin ulac tiḥuna. Ma yenṭer yiwen, yeṭṭef usu, yeṭṭef tasga deg usu, ttawin-as, ilaq ad s-tawiḍ kra. Ilaq ad s-tawiḍ kra, d acu sɛant temɣarin, ttawint timellalin. Mi se trouve que tamɣart-agi, ass-nni bac ad tekcem ar lḥaǧ yenṭer, ad tekcem ɣur-s timellalin tekfa-t-as, tayaziḍt-is tesqerqer. Safi, ulac akk amek ara texdem, tsetḥa ad tekcem ifassen d ilmawen. Daɣen ma teqqim ur tekcim ara ɣur-s, izmer lḥal ad immet neɣ acu, tuḥsift ad yuɣal ad mɣanzun. Tawma f wul-is tekcem ar lḥaǧ-agi. Acu kan nettat am win umi yefsi waggus, akka neqqar, tekcem ɣur-s, tuɣ aqerru-s. Tenna-yas, qqim a lḥaǧ deg waṭṭan-ik, ar d-terr tyaziḍt-iw asartu, ad k-d-awiɣ timellalin. Dɣa yeggra-d d awal. Acu kan ma tazwart kan i d-neqqar, qqim kan a lḥaǧ, llan wigad s-iqqaren, ad k-yeǧǧ Rebbi a lḥaǧ d amuḍin. Mi anamek d yiwen. Wagi d argam ucmit mi hwa-yak, c'est une fausse promesse. Ati, ad ddmeḍ, ad tiniḍ i yiwen, nekk ad s-ttmeslayeɣ, netta k-iqqar 16 17. D acu-t wagi? Ad rreɣ imeɣri neɣ win d-isellen ar tmacahut. Tamacahut-agi tella d uccen akked inisi xedmen tafellaḥt. Ifka Rebbi aseggas-nni tafellaḥt tenǧeḥ. Mi srewten, tirect meqqret n yirden. Ikcem-it, akken qqaren, cciṭan, uccen-nni, temɣer uɛelliḍ i s-neqqar, yebɣa ad yawi tirect-nni weḥd-s. Tirect weḥd-s, yenna-yas i yinisi, yenna-yas ad nexdem timzizzelt s yadis, mbeɛd akken, yenna-yas a win d-yusan weḥd-s d amezwaru, tirect-agi ad tt-yawi weḥd-s. Daɣenni, netta yettkel ɣef tazzla. Inisi yettkel ɣef yiman-is, yenna-yas yerbeḥ. Yenna-yas yerbeḥ, iruḥ ad d-yazzel uccen-nni, s anda akken i iga ttiɛad, iruḥ ar dinna. Yufa inisi wayeḍ, tuɣ inisi-nni ukud yexdem ttiɛad-agi, amxaṭer-agi, ifka ameddakel-is ar dinna. Inisiyen ttemcabin akk. Uccen-agi iǧɛel d winna, ifka le feu vert, yenna-yas, aya, un, deux, trois, ruḥ. Mi ruḥen, yettazzal, iruḥ d tarṣaṣt. Mi yewweḍ ar tirect-nni, yufa inisi-nni n ṣṣeḥ, win akken ukud icrek, yufa tizwarit akked mmi-s, netta ur iḥerrek ara yakk. Iruḥ ar dinna, yettɛemmir isuka, isuka d iḍellaɛen meqqren neɣ acekkaṛen, yettɛemmir s imudden. Yufa-t ay iḥetteb. Netta inisi-nni ur t-imuqel ara yakk, ur imuqel ara yakk s uccen. Ay irbeḥ tirect, ay iḥetteb imudden. Yessaweḍ-it akken ay iḥetteb, as-iqqar 16, 16, 17, ay iḥetteb. Ati wass i d-ikka, nekk as-ttmeslayeɣ, netta k-iqqar 16, 17. Ibeddel le sujet inisi. Uccen yettwaqal mi il a changé de sujet, netta iḥetteb. Voilà, donc timɛun akk, mi dagni daɣenni, umi t-id-ǧǧan, wagi tura bac ad temɣer uɛelliḍ d acu d-ttawin. Tusma daɣenni, tzemreḍ as une philosophie, leḥdaqa-nsen n yimiren, tcerkeḍ akked yiwen, ayɣer ur tettawiḍ ara amur-ik, tettawiḍ amur-ik, win ad yawi amur-is. Ata tura d acu iḍerrun i temɣer uɛelliḍ. Nehni timucuha-agi ttṛebbit-aɣ, ttṛebbit-aɣ, acu qqaren nehni, xaṭer nekni ttṛebya meqqren, qqaren-ak timmi fiḥel imi, i qqaren. Tikkelt ikcem urgaz, yeɛreḍ-it-id umeddakel-is s axxam. Ifka-yas-d ad yeččen nehni d tarbut. Mi qeddmen akken ad ččen, usan-d warraw-is, usan-d ɣur-s, netta baba-s ur yebɣi ara ad ilin tamezwarut, ilaq ma yekfa inebgi en sixième, mi tin ɣur-s, zemren ad mmeslayen sser, ulayɣer slan warrac. Alors, yenna-yasen, ṣebb, ṣebb-agi neqqar-it i umcic, bac ad iruḥ. Arrac-nni, mi d-yenna kan ṣebb, ṣebb, ruḥen. Yewhem urgaz-nni, inebgi-nni. Ass nniḍen, d winna, inebgi-nni n wass-n, i yesnubgen ameddakel-is s axxam-is. Mi t-yessaweḍ ar dinna, yessaweḍ, daɣen wa d netta, ruḥen-d warraw-is ad ččen si yiwet teṛbut. Dɣa yeqqar ṣebb. Qqimen akkenni ɣer tqejmiyar, ay yeqqar ṣebb, ṣebb, ṣebb. Tlata tikkal ggumman ad skutcin wigad-nni ɣer tqejmiyar-nni-ines. Dɣa winna ifuǧǧa, tlata, yenna 10 iberdan, mačči d, dɣa yenna-yas a flan, a ṣebb si temẓi. Voilà. Yeggra-d awal, neqqar-as ṣebb si temẓi, ma bɣa ad tṛebbiḍ si temẓi, ad tṛebbiḍ mmi-k, mačči alamma meqqar. Bon, aṭas akk i yellan, nerra-t-id tura di tektabin-agi, di tektabin, donc, wagi tura, nerra-d aṭas, wagi atan, teḍra-yas am tinna yettɣizin agḍi. Tura ur ssinen ara medden, agḍi-agi, zik-nni tilawin imeslen, ttawint-id talaxt s mebɛid. Anda t-id-gezment, ad kecment s agḍi. D amruj, c'est un tunnel, ad xedment akkenni, ad d-tekksent talaxt-nni, talaxt d tumlilt i d-tekksent. C'est une argile altérée, yettɛeddi fell-as waman, uɣal tettuɣal akkenni d talaxt, tekcem ar dinna, tettextiri, twala talaxt, akal, tesɛa talaxt, mi tettextiri anda tella aṭas n tumlilt. Netta ad d-tekkes, ilaq ad d-tekkes akal-nni, mi d-tewweḍ ɣer s axxam ad tekkes tumlilt, akal-nni ad t-tḍegger. Tigi tettextiri, tettaẓ ar zdat. Ad taẓ ar zdat, almi yuɣal iɣelli-d fell-as ugḍi-nni yakk. Yuɣal ad tḍegger talaxt-nni ixuṣṣen ciṭ, akken ad tḍegger almi s-iruḥ kullec. Am win yettɣiẓin ugḍi, safi, qqaren-as s trumit la fine bouche, ad tettɛekkiḍ. Yella wagi daɣen ɣef tuccit, yeqqar la fine bouche-agi, win yeɛni iḥeqren, win iḥeqren s wallen. Qqaren-ak win yettextiren di tqeḍɛit, ar taggara yeṭṭaf tiqit. Wagi d uccen, uccen iguber ansi ttɛeddi lmal, tiqeḍɛiyin tameddit mi ad nnejmaɛen, iguber dinna, yeqqim iffer, ttɛeddi mi d-iɛedda lmal akken, dɣa iwala qewwan akk, ččuren d tassemt, s-iqqar acu ɛya wagi, yeggud ad ihellek, ad ihellek s ṭṭaqa n tassemt, laqya i s-neqqar. Ur d-ikkis ara, ur yuker ara yiwen. Yerǧa almi d-tusa tqeḍɛit tayeḍ. Taqeḍɛit tayeḍ, rqiqit. Acuɣer as-iqqar wigad-agi ḍeɛfen aṭas, as-iqqar d aglim ɣef yiɣes, acu as-nxedmeɣ. Daɣen ur d-iṭṭif ara, ur d-iḥewwes ara, ur d-yuki ara yiwen. Ay yettraǧu win i s-iwulmen kan. Yuɣal yerna ay yettraǧu, atan yuɣal d iḍ, d lmeɣreb, d iḍ, kfan imeksawen ulac iɛeddin zzman, yuɣal acu yexdem uccen-nni, yuɣal iḍfer abrid-nni i yuɣ lmal, ay yesraḥay tibgururin-nni-nsen. Yegra-d, donc, wagi, c'est la fine bouche, win iḥeqren. Aṭas. Amek i d-tusa tikti tettaruḍ inzan-agi? Amek i d-tjemɛeḍ? Voilà. Wagi tura d axeddim i d-jemɛeɣ, nebda-t-id i tiddukla tadelsant, asmi d-nesnulfa tiddukla tadelsant, iswi n tiddukla, abeɛda, nebɣa ad d-jemɛeɣ inzan-agi, timseɛraq, ayen illan akk d timawin, neqqar-as uqbel ad ruḥent. Iqqim-d d ajmaɛ kan, almi ruḥ kra iseggasen akkenni, almi ahat tɛedda 10 iseggasen, uɣal iruḥ-d akka di tikti, di 99, 99, lliɣ akken i ttaruɣ deg journal, umbeɛd tella tikti-agi, même sɣur-sen, nnan-d ad t-id-nejmeɛ akk, ad t-id-nessufeɣ d taktabt, dɣa seg imiren, 99, 10 iseggasen segmi i d-nesnulfa, i nebda akken, i bdiɣ ad d-jemmeɛ. Akken kan, mbeɛd atan nexdem-it-id akka. Umacu kan qqareɣ-as, axaṭer zegreɣ akken, mačči d ayen d-jemɛeɣ kan di taddart, tteddmeɣ-d uɣaleɣ ansi nniḍen, d acu d-ɣriɣ, d acu sliɣ ɣer medden, akka jemɛeɣ-ten-id. Mbeɛd, mačči d wigad-agi kan, timucuha-agi weɛren din bac ad t-id-tafeḍ. Inzan aṭas, atan jemɛeɣ-d ahat 3000 inzan, wagi ad d-iffeɣ weḥd-s. Xedmeɣ-d amawal n yinzan-agi, balak qabel ad d-iffeɣ, winna ǧǧiɣ-t d wis sin. Rniɣ wigi, d-qqareɣ, ufiɣ-asen-d timucuha-nsen. Axeddim-agi werɛad yettwaxdem di tmurt-nneɣ, ama s taɛrabt, ama s tṛumit, ama s teqbaylit, wagi d amezwaru. C'est inédit, tusma ad d-nawi di tmura nniḍen xedmen. En français, qqareɣ-d akka ansi d l'origine. Dagi ulac-it, atan wwiɣ-t-id. Donc, d lḥaǧa amaynut. Acu rniɣ xeddmeɣ-asen, yal anzi, yal anzi xeddmeɣ-as le thème. Acu kan le thème-agi, ttariɣ-as, ttariɣ s tṛumit, ur d-ufiɣ ara imeslayen s yiwen n wawal, résumé, ur nesɛi ara, xuṣṣeɣ, donc ǧǧiɣ-tt i yimusnawen. Nekk wwiɣ-t-id akka s tṛumit, si ar zdat ma ssawḍen, ur ilaq ara ad d-nesnulfay kan, ilaq des spécialistes ad d-isnulfun imeslayen, mais iwɛer, yiwen n wawal i tmacahut, iwɛer. Akka am dagi, ad d-iniɣ l'endurance neɣ l'enchevêtrement. D acu l'enchevêtrement? Am tin ad d-nniɣ akkenni, jebdeɣ amrar inehhed udrar. C'est un exemple. Tura, ad k-tawi direct ar din, l'enchevêtrement, c'est un exemple. Akka, tesma temcubbak. Temcubbak, dagi zemreɣ ad d-iniɣ amcubbak, zemreɣ, l'enchevêtrement. Mais aṭas imeslayen iwɛer-iyi. Ata, donc, d lḥaǧa i yettwaliɣ d asuki, ur d-yettwaxdem ara, atan wwiɣ-t-id, mais aṭas, aṭas i d-yeggran. Nniɣ-d belli rebɛa les tomes-agi d-xedmeɣ, wis tlata hni yeffeɣ-d ussan-a, wayeḍ ur ẓriɣ ara melmi ad d-iffeɣ. D taqsiṭ uṣurdi, melmi d-nejmeɛ ad t-id-nawi. Hata. Tanemmirt. Wagi mi t-xeddmeɣ, ttxemmimeɣ s iselmaden. S iselmaden, aṭas i yeɣran tura tamaziɣt, ḥemdullah, mačči am nekni. Aṭas i tt-iɣran, atan tisdawiyin, aṭas i yellan, asɣaran, imeɛna xuṣṣen les ouvrages didactiques akka. Les ouvrages, ma ttwaliɣ ayen i sen-d-ttawin akkenni, ad d-awin d taktabt, c'est un roman neɣ acu, ad d-ṭṭfen tukkist, un extrait. Dagi wwiɣ-asen-d ayen ara rren directement. Il y a l'introduction, développement, conclusion, ad t-yaf deg yiwet tmacahut. Yernu yelha ad ẓren d amezruy-nneɣ akk. Ttfaraṣeɣ, ttmeslayeɣ-d akk ɣef wayen, ɣef tmeddurt-nneɣ n zik, n tura, amek i ttxemmimen, axaṭer tura inzan-agi d lemri n tmetti-nneɣ. Amek i ttxemmimen zik abeɛda, yella wacu d-uggran, yella wacu iruḥen. Donc, ad t-fehmen akk, ad t-issinen ilemẓiyen-nneɣ. Bɣiɣ abeɛda ad t-aɣen iselmaden, wa d imɣaren, akka aql-aɣ d ijedditen, aṭas n tmucuha timecṭaḥ i nezmer ad d-neddem i warrac n ṣṣɣara. Acu xedmeɣ d zzyada ɣef wiyaḍ, ttaruɣ s teqbaylit, rennuɣ la traduction s trumit, acuɣer? Xaṭer tisuta-agi-nneɣ, llan wigi aṭas izgel-iten lḥal ur ɣrin ara tamaziɣt, dɣa c'est l'occasion ad qqaren s trumit, ad d-sfehmen s teqbaylit. Ilaq ad t-id-inin s teqbaylit, atan usawen, ama d ameslay s-iɛerqen neɣ acu, atan ad d-yuɣal s teqbaylit. Ala, asirem-iw d wagi, ad t-sseqdacen. Xas neɛya, ufan ad nsel belli ad t-sseqdacen. Tanemmirt-ik.